Пичи Пурга ёросысь Яган каргурт пичи ик ӧвӧл, улӥсез трос. Гуртэтӥ кык шур бызе, Иж но Постолка. Арня талэсь азьло татысь калык сюлмаськыны кутскиз. Гурт вӧзазы маин ке сьӧдэктэм лымыез нуллӥзы. Уродмемын насчёт бере. Песок, не знаю. Постолка доры отчы нулло. Гужем бон отын что-то отдыхать-то. Пиналъёс. Всё равно сое шур дуры уг яра дыр, со песокез уг яра дыр, со всё равно умой ӧвӧл тани со. Сое мар-мар ӧвӧл тани солэн. Экология всё равно портить кароз тани со. Мон озьы малпасько. Отдыхающие там отдыхают. Отдыхают и в речке купаются. Конечно, это очень плохо, если этот снег нехороший. Это для всех плохо. Для людей плохо. И там у нас эти козы ходят. Козы. А если химия? Козы. Полное стадо коз. Что будет, неизвестно. Югдурен шуэрскем улӥсьёс ёрос газетэ вазиськизы. Соку гинэ ивор Пичи Пурга ёрос кивалтӥсьёс доры вуиз. Кырсь лымыез бусы шоры люкан пумысен нокыӵе пуктэтъёс ӧй вал, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Соку куке сигнал вуиз, ми организовать тӥм администрациын комиссия. Комиссия потӥз, эскериз и адӟиз, на самом деле, что площадка лэсьтыса, сюрес утялтӥсьёс асьсэлэсь со кырсь лымыез люкаллям бусы шоры, кудӥсен кошкыны луэ, со вуэ кошкыны тулыс быгатоз. Ӵапак татчы сюресчиос асьсэлэсь полигонзэс радъязы но вайизы сьӧдмалэз лымыез. Но туннэ асьмеос адӟыны быгатӥськом ини, та лымыез октӥзы. Туспуктэмъёсысь адӟыны луэ: зэм но, кыӵе ке кыжмем, озьы ик жаген валче лымы люкамын вал. Туннэ со лымы комокъёс ӧвӧл ни ке но, сьӧд пытьы кылемын на. Тӧдьы лымы улысь адӟыны луэ та кыжмем лымыез. Сюресчиос сое федерал трасса вылысь вайиллям. Валамон, отын хими суретъёс, инкуазез уродмытӥсь вылтырметъёс, ядъёс. Али сое утялтӥзы ке но, кылемез тулыс лымы шунамен шуре васькыны быгатоз ик. Милям договормы вань администрациен, Агрыз полигонэн, но ведь со сюрес утялтӥсьёслэн кӧня ке гинэ, шуом, капчиятэмзы потэм ужзэс, отчы ведь нуллоно уксёен, коньдонэн, а татчы ватыны дыръя уксётэк, коньдонтэк, соин ик соослы кык полэс луиз секыт. Ми сётӥм предупреждение, соос отчы но люказы, асьсэос но нуллӥзы на, и отын но коньдонэн пыртазы. Туннэ Пичи Пурга ёросын жуг-жаг куян интыос вань куронъёсъя радъямын ӧвӧл. Котьку сямен гуртоос техникаен жуг-жагзэс поттало, кытын ке мультыос сыло. Но туэ ёросын та уж борды рос-прос басьтӥськизы. Солы 20 гектар инты висъямын луоз. Отын туэ ини полигон усьтӥськоз. Туннэ ёрос кивалтӥсьёс инвесторъёсын ужало, полигонлы инты утчало. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.